nga masai wa Sharafin gaw shi a n-gun atsam mahkra hte rau shi Madu a sasana kaw sadi dung kangka ai hte galaw lai wa ai nga nna tsun dat ai shiga, lai wa sai May shata praw 4 ya laban shana maga de, wa Sharafin Francis a matu San Pita nawku htingnu hta e 9 lang ngu na hte hpang jahtum na Novendiale misa hkungga hpe e, Cardinal Protodeacon Dominique Mamberti kaw nna woi awn lai wa ai. Dai lamang hta Cardinal ni sa du shang lawm ma ai. Bai San Petru a sasana magam bungli gaw Hkristan uhpung uhpawng hte shinggyim masha ni yawng hpe tsawra myit hte ap nawng daw jau na matu re lam mung, mungga hta bai myit dum shangun nga ai. N nga masai wa Sharafin Francis gaw, Karai Kasang a tsawra myit a majaw shi hta nga ai atsam marai mahkra hte rau si ai ten du hkra sadi dung kamsham ai hte ap nawng lai wa sai hpe tsun lai wa ai. Ndai lam gaw Cardinal Mamberti kaw nna Paska laban masum ya shani e hti ang ai Yawhan a kabu gara shiga hte lakap nna, wa Sharafin a hpang jahtum Novendiale misa hkungga na mungga hta e madung da tsun lai wa ai rai nga ai. Chyum mungga hta hkrung rawt sai Madu gaw, Tiberias nawng hkin-gau e kasa ni hte hkrum shaga ai shaloi, kasa Petru hpe shi Madu a sasana magam lit hpe ap ya ai hte, shi hpang hkan nang na matu tsun let ahkaw ahkang jaw tang tawn da ai lam mu lu ai hpe tsun lai wa ai. Cardinal Mamberti kaw nna ndai chyum mungga gaw May shata 7 ya shani e galaw sa wa ai Petru a shara lahpa galai na zuphpawng kaba a matu akyu hpyi krum nga ai hte, ya ten anhte nawku hpung ting a matu manu dan ai grinlam rai nga ai hpe tsun lai wa ai. Daw langai kasa laika hta Petru hte kasa ni kaw nna mung tsun da nga ai. Masha a ga madat na hta Karai Kasang a ga hpe she madat na ngu ai hpe anhte ni mu hti lu ai lam tsun lai wa ai. France Cardinal kaw nna ndai lam hte seng nna, wa Sharafin Francis mung mungkan masha yawng a matu kabu gara chyum mungga a lam, matsan dum lama ai Kawa Karai Kasang a lam, hkye la Madu Yesu a lam hte hpung dagu kaba ai lam ni hpe tsun shadum lai wa ai hpe anhte ni myit dum mai ai lam tsun lai wa ai. Shi gaw shi a sharin shaga ai lam, hkrun lam hkawm ai lam, shi hkumhkrang shamu shamat ai hte shi a nga sat nga sa ai lam ni hku nna, ndai lam ni hpe galaw lai wa ai. Bai nna shi gaw, ngai Paska laban shaloi, Theologia of the Blessing of Basilica ngu ai shara makau e, shi a hkam sha ai lam a sakse tai na matu tsap nga ai rai timung, ndai lam ni yawng hta na grau ai gaw prat htum ten du hkra, Karai Kasang a amyu masha ni yawng a matu ap nawng na hpe gwi gwi dawdan lai wa ai lam re hpe tsun lai wa ai. Cardinal Mamberti gaw wa Sharafin Benedict 16 a ga hpe bai myit dum tsun lai wa ai. Yesu hpe tsawra ai shi a gawng kya ai tsawra myit hpe Simun myit dik nga ai hpe shi chye ai. Dai tsawra myit gaw shi hta atsam nga ai tsawra myit langai sha re nga nna tsun lai wa ai. Ndai gaw n kamsham ai majaw, jam jau hkrum ai lam hpe chye ai kasa ni a matu myit mada lam hpe jaw ya ai mung rai nga ai. Dai ten kaw nna Petru gaw shi a myit kraw kata shut lai wa ai hpe atsawm chye na nna, Madu hpang de bai hkan nang lai wa ai. Bai Cardinal Mamberti gaw, 25 ning tup wa Sharafin magam hpe gun hpai lai wa ai wa Sharafin John Paul lahkawng tsun lai wa ai gaw, nye a myit sin salum hta Madu Yesu hte Petru shaga hkat ai lam sha galoi mung bai dum shingran mu ai. Ndai zawn sha Madu ngai hpe shi hpe bai htan na matu atsam jaw nga ai. Petru zawn sha Madu nang mahkra hpe chye nga ai, ngai nang hpe tsawra ai hpe mung nang chye nga ndai. Dai hpang Madu mung shi hpe kalang bai shi a sasana magam lit hpe kam let bai ap ya ai hpe mung myit dum nga ai lam tsun lai wa ai. Cardinal Mamberti kaw nna chyum mungga daw lahkawng shingran laika hta Karai Kasang hte sagu kasha hpe tsawra hkungga let shakawn kungdawn ai lam hpe anhte ni mu hti lu ai lam hpe bai myit dum mai ai lam tsun lai wa ai. Wa Sharafin Francis kaw nna jahkring hkring anhte a nawku hpung a sasana pandung hte kamsham ai hpung masha ni a matu kamsham let nawku daw jau na gaw madung rai nga ai lam hpe tsun shadum lai wa ai hpe myit dum shangun mai nga ai. 2024 ning na hkawhkam masum poi shani na wa Sharafin a mungga hta anhte tsawra myit kamsham daw jau ai hte atsam ni htum mat sai lam hpe tsun lai wa ai. Anhte a kamsham ai myit hte akyu hpyi daw jau ai lam a tsawm htap ai hpe mung bai tam nga ga. Dai ni na prat hta anhte ni gaw ndai zawn re ai kamsham ai myit hte nawku daw jau ai lam ni yawm mat wa ai hpe mu mada nga ai nga nna tsun lai wa ai. Ndai zawn re ai myit jung nna kamsham ai lam gaw wa Sharafin Francis gaw asan sha mu mada lu nga ai. Shi shakut shaja ai sasana prat hte akyu hpyi ai hta ru jung ai gaw, hti ndang shi ai n-ga shan prat na tara ni a majaw rai nga ai. Shi jahkring hkring anhte hpe tsun shadum ai lam gaw, anhte sung sung myit sawn sumru ra ai lam gaw, tsawra myit shadut ya ai. Dai gaw anhte hpe mungkan kaw na garan ginhka kau ai lam n re sha, anhte hte rau Karai Kasang hpang de rau ni htep hkra galaw ya nga ai hte, nga sat nga sa lam ni hpe grau nna lachyum sung ai hku nga sa mai ai lam hpe, nawku hpung hpe tsun shadum nga ai hpe anhte ni chye lu nga ga ai. Bai na Cardinal gaw, Wa Sara Byin Francis gaw, Chyoi pra ai Nu Maria nawku htingnu kaba hta 126 lang akyu hpyi lai wa ai. Salus Populi Romani ngu ai Nu Maria a myi man npu e lam shagu hpe gara hku galaw lai wa sai lam hpe bai myit dum lu mai ai. Ya shi, tsawra manu shadan ai sumla makau e hkring sa nga sai, nga nna, Cardinal Lombardi gaw kamsham ai hpung masha ni hpe, shi hpe Yesu a kanu Maria hte anhte a kanu mung rai nga ai Maria lata hta akyu hpyi ap nawng ya na matu saw shaga lai wa ai. Kamsham ai hpung masha ni akyu hpyi ai aten hta, nawku hpung gaw Wa Sara Byin Francis hpe e shi Madu a mungdan de woi la na re, nawku hpung a akyu hpyi ga hpe kamsham ai lam hpe hkap la let, shinggyim masha a gawng kya ai lam kaw na, shi hpe jasan jaseng na matu, sadi dung ai mayam ni a matu ga sadi jaw da ai shabrai kumhpa hpe jaw ya na matu akyu hpyi ya lai wa ai, nga nna tsun ai hpe Vatican shiga dap hku nna chye lu ai.